Helo, Sara dwi o'r Hwb Menter, a dwi yma heddiw i ateb eich cwestiynau chi am y rhaglen Mutiny. Rhaglen gan yr Hwb Menter ydy'r Mutiny. Rhaglen i helpu chi droi eich syniad newydd i fewn i busnes. Byddwch chi ar siwrna efo pobl eraill dros gyfnod o 3 mis lle fyddwch yn cael sesiwn bob yn ail wythnos. Fydd y sesiynau yma wedi redag gan pobl mewn busnes sydd efo profiad sy'n gallu helpu chi a wedi bod yn eich sefyllfa chi ar y cychwyn fel hyn. So mae'r sesiwn cyntaf i gyd yn dod i nabod eich gilydd. Da ni eisiau chi gyd fod yn ffrindiau a fod yn gallu helpu eich gilydd allan. Wedyn, da ni'n edrych ar pam bod chi eisiau cychwyn busnes, pwy arall yna wedi fod yn rhwydwaith estynedig i chi, wedyn yna cymorth gan teulu, ffrindiau neu eraill. Da ni hefyd yn mynd i sbio ar pethau busnes angenrheidiol, pethau fel nabod eich cwsmer, edrych ar pethau cyllid, ond peidiwch y poeni mae gennym ni ymgynghorydd busnes wedi helpu chi allan efo hyn i greu cynllun busnes defnyddiol. Byddwn ni gyd yn gorffan gyda parti a digwyddiad pitcho mawr i chi pitcho syniad i pobl tu allan, pobl yn y byd go iawn wedi rhoi cymorth ag adborth yn ôl i chi. Byddwn ni hefyd yn annog i chi ddewis gwahanol ddigwyddiadau sy'n mynd ymlaen i fynd iddyn nhw pethau sy'n addas iddi chi. Ond peidiwch poeni hefyd ar y diwedd fyddwn ni yr Hwb Menter dal yma i helpu chi ac i gefnogi chi am o leia 3 mis arall. Pan da ni siarad am Mutiny, da ni ddim yn sôn am barotiaid, a patchegau a hwylu'r moroedd. Da ni sôn am yr ysbryd a'r ethos o mor ladron. Roedden nhw ddim yn dilyn y status quo, roedden nhw ddim yn dilyn comisiynnau cymdeithasol, roedden nhw'n arloesi. Roedden nhw'n gweld pethau wahanol, yn gwneud pethau wahanol, a'r gweithredu sy'n bwysig. Dechreuwch rhywbeth newydd rhwch gynnig ar rhywbeth newydd. A yr gweithredu yna sy'n hynod bwysig, gweithredwch ar rhywbeth yn eich bywyd chi, newidiwch eich bywyd, cychwynnwch Mutiny. Ydy i'r ysbryd mor leidr, cewch roi cais i mewn unrhyw ffordd liciwch chi. Gyrwch e-bost, gyrwch Twitter, gyrwch fideo ni, ond gnewch hyn yn fuan, oherwydd mae llefydd yn llenwi yn gyflym.